Oke, sekarang saya akan menunjukkan bagaimana operasional elektrik dari CSM Commander Kuga. Jadi ada dua mode. Pertama apa ini? Ini mode yang berlogo Kuga. Kalau yang berlogo Kuga seperti itu entrance-nya. Lalu kalau kita henshin pun akan keluar dia akan keluar suara sabuk yang keluar, lalu ada suara idle-nya tapi nggak pakai lampu. Waktu henshin berputar seperti itu. Nah, ini yang versi logo Kuga. Kalau yang versi D seperti ini entrance-nya. Nah, beda dengan yang tadi. Lalu kalau kita berubah, nah, jadi nggak keluar suara sabuknya nongol, lalu idle-nya suaranya seperti ini. Jadi kayak sudah berputar dan tinggal henshin. Ya, begitu aja. Lalu kalau kita mau ke reset ke versi netralnya, tekan 2 ini ya. Nah, kalau seperti ini dia akan kembali ke versi netralnya. Dan untuk video kali ini saya pakai versi D aja. Jadi nggak pakai yang logo Kuga itu. Karena saya lebih suka yang ini. Jadi kerasa ada suara sabuknya keluar. Dan ketika udah ini kita akan masuk ke form pertama yaitu growing form. Growing form seperti yang warnanya putih dan berubahnya suaranya langsung aja dihidupin. Kita pakai yang versi Kuga aja deh. Nah, ini yang bagus nih, yang keluar suara sabuknya nongol gitu. Kita pakai yang versi Kuga dan kita akan masuk ke growing form yang pertama. Jadi setelah netral versi netral ini, mode netral, langsung aja tekan di sini sekali. Nah, ini adegannya waktu episode awal dia mukul-mukul lalu keluar sabuknya masih warna orange. Dan dia jadi berubah menjadi Kamen Rider Kuga growing form yang warnanya putih. Nah, kalau teman-teman mau berubah menjadi Kamen Rider Kuga yang merah, tinggal tekan ini. Lalu tinggal terdeteksi, langsung berubah. Itu kalau berubah dari pergantian form gitu ya, misalkan dari Pegasus ke Dragon atau lompat-lompat form gitu. Nah, ini adalah Kuga yang merah henshin biasa. Dan untuk yang versi awalnya itu kan sangat epic banget ya. Dia di gereja ngelawan monster kayak kelawar. Dan di CSM kali ini kita diberikan efeknya episode itu juga. Episode 2 kayaknya. Jadi kita reset dulu. Nah, ini sudah kita reset. Lalu kalau ingin berubah menjadi Kuga warna merah, Kuga yang henshinnya berada di gereja itu kan mukul-mukul dulu baru berubah ya. Di sini juga disediakan henshin sound efeknya. Caranya pencet tombol merah dan biru bersamaan. Tadi kan untuk netralin statusnya nih. Nah, tapi kalau sudah netral, tapi kamu tekan 2 tombol ini lagi, maka dia akan masuk ke episode 2 di mana Kuga berubah menjadi form merah yang pertama. Jadi
Seperti di TV-nya. Nah, ini sabuknya keluar. Lalu Kuganya berpose. Dan keluar suara idle. Nah, kedengeran ya. Lalu tinggal berubah aja Henshin. Nah, itu termasuk suara spesialnya di CSM Kuga kali ini. Jadi ada adegan mukul-mukul lalu dia berubah. Mungkin kalau teman-teman pengen lebih asik lagi, tambahkan BGM di sini. Jadi tahan aja. Bentar. Jadi tahan aja tombolnya di sini, pilih BGM yang kamu suka. Lalu nah, jadi ada BGM, ada Henshin Effect dan itu keren banget. Oke, untuk yang spesial lagi di CSM Kuga dia memasukkan episode ketika Kuga berubah jadi form yang warna hijau yaitu Pegasus. Nah, jadi ada adegan di mana dia si Kuga ini pendengarnya sangat tajam banget sampai dia bisa mendengar suara seisi kota. Tapi akhirnya Kuganya pusing dan akhirnya terjatuh dan pingsan. Dan di sini juga diberikan apa? Sound effect-nya gitu. Nah, ini berubah jadi yang hijau dulu. Dan special sound effect-nya ketika sudah berubah menjadi Kuga warna hijau ini, Kuga apa ya? Pegasus atau Dragon? Lupa. Pokoknya Kuga warna hijau ini, teman-teman tekan aja tombol hijau dan ungu bersamaan supaya teman-teman bisa dengar suara yang dengarkan Kuga waktu menjadi form hijau pertama, yaitu suara kebisingan kota sampai dia pingsan. Ya tinggal tekan aja di sini. Maka akan terdengar suara efeknya. Nah, itu dia suara Henshin Effect spesial yang ada di CSM Kuga versi biasa ya. Jadi bukan versi Racing ataupun Ultimate. Jadi sekian saja dan terima kasih telah menonton video saya. See you di video berikutnya.